kusegula pakana immigration anaenea kuseka immigration it's a sad and worrisome situation ndi up to date utikwaona anthu azaza ma immigration muja boma ndikumana ndira bendrama zanu. Why not closing, why not stopping for now? Because boma romero is like kutenga kuchera ndoa ya mazi ndikumachera mazi wa mazi wo kumata ikatu zimene zikuchitika pano pato. So boma linaene aliyimise program yemene iyi kunena kuti anthu asapite so ku South Africa pakana zonse zitani zite zikatha ndemwe natizayambirenso ili ndi bodza iti. This is a lie. Ili ndi bodza iti. Dziko silingatseke immigration just because uri anthu akupita ku South Africa. Nope. No. Anthu akamakapangisa passport ku immigration sikuti atero apita kujoni koka. No. That's wrong. Zoe makatseke immigration yose just because anthu akupita ku South Africa. No. Ndiuzeni kuti mwina make ku mabasi uko, mabasi apita ku South Africa muzikapanga cheki. Kumosi kuti simungale scenario wasakune kuti kuna mabasi asapita. Munthu amakapanga cheki chanchane kuti mukadzi. Komano so ku immigration ma passport anthu amapangitsa ndi zifo zosiyanasiyana. Ena akupita ku Zambia, ena akupita ku Israel akagwira ntchito, ena akupita ku Qatar, ena ku Dubai, ena ku Oman, ena akupita kwina kuti koso mwana ngapiteko. Not only for South Africa. Nde izizi zomati angotseka immigration. Nope. Abata semphana. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.